DZGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan news center, asin Mega Force Patrol. DZGB, Bareta, alas 12. DZGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na udto mga tugang, ininan katerpunan kan mga bareta ngunan na aldaw nin Sabado, Mayo 8, 2021. Ako si Angel Mustaza, ang sendong magiging tagapagbareta. Sa pamayo kan mga bareta sa lado lokal. Legazpi City Health Office nangapudan sa publiko nin pagsabot sa inda. Operasyon kan provincial buses mapuon dyan na hapon. Irrigation facilities pigtututukan ni Albay 3rd District Representative Cabredo. Babae arestado dahil sa shabu. Sa lado nasyonal, arbitral ruling sa West Philippine Sea, penal asin executory na. Duterte pwedeng tudukan nin maski ibang brand nin COVID-19 vaccine. Mga bakunang nabakal kan pribadong sektor posibleng mag-abot na. Ivermectin tinawanan nin Certificate of Product Registration kan FDA. Sa ibang nasyon, Russia handang baluson kan Estados Unidos. Sa sports, PBA team sinawanan nin go signal para sa ensayo. Ngunyan sa mga detalyas kan Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Inutunta mo na ang darang Bareta hali dyan sa luwas na sa linya si partner Luwens Barasena. Kuya Luwens, kamin. Ginatos na naman na pamilya ang pinangirit kan ako Bicol Party List. Pagkatapos na mag-distribute ini ning mga food packs sa mga programa kaining ayuda sa pamilya sa mga residentes kan Barangay Dapdap Covered Court, Legazpi City. Ini ang mismong nanoparangon yan kan DZGB News pagkatapos na mismong si Congressman Alfredo Pido Garbin, asin karakapitan EVP Glenn Barcelon, asin ang Barangay Council, kaiba man sa Konsehal Alex C., dating board member Ralph Andes, ang kasumaro para i-distribute ini sa ginatos na residente. Susog kay Congressman Garbin, parte ini kan sa indang programa para magtaunin tabang asin paglaom sa gabos na pamilyang naapektaran kang COVID-19 crisis. Kaptang kapahayag ni Congressman Garbin. Nagsunod lang sa protocol, talagang bilibaw kay Cap Glenn dahil magtuon sa health protocols, pag-check temperature and social distancing, wearing of mask, nag-comply sa bubisin sa iyong mga kabarangay. Ang kamauotan ta makapagdara ka ayuda and lalong-lalo naman sa pagtulod kining ayudang ini, masigurar ta ang sa indang kaligtasan as in, kumbaga, maibitaran ta ang man na transmission na virus para mas dagos-dagos ang pagtauta-kitabang dili. And sa mga barangay na naghahalat, madalat lang tabi ka mo dahil ma-schedule man kami digdi sa ayuda para sa pamilya kang ako Bicol Party List, Congressman Saldi as in ni Congressman Pido. Sagtod mo rin tabi ni kung sa tuyang ayuda para sa pamilya tabi? Well, as long as ma-cover ni so mga barangay digdi sa ligas. Mientras tanto, susugman kay Kapitan EVP Glenn Barcelon, dakula ining katabangan para tauanin pangangaipo sa Roaldao ang sa indang mga residentes. Kaptang mangkampahayag ni Kapitan Barcelon. Ang Dapdap sa mga residente, Pinapaabot kami kidakulang pasasalamat sa ako Bicol Party List sa pagninot ni Congressman Saldi ko
asin Congressman Pilo Gardin sa kanilang pinagibong ayuda sa kada pamilya dito sa barangay ni. Nanginal daw 631 pamilya ang nanginabang sa idang ayuda. Aram ko naman sa mga boss dahil sa pandemya, grabe ang nagtitiros niyan, grabe ang pangangailangan. Kaya mga araw kayo ni asistensya sa kulaw na bagay tabi sa maya. Ayo po sir, pero pong pamilya tabi ang natawan mo niyan ang mga taga-dapdap tabi. 631 na tabi kung pwesta kang 10 pulok ng Samuyang Barangay. Ayo po tabi. Sir, EDT, mensahe po sa mga taga-dapdap po na kinaraman po sa aktibidad na ini. So nahihiling katabi, mas pinag-aagi kita sa mga pandemya, iba man sa mga grupo, organisasyon, as in mga persona, aron kang Ato Bicol, kay Congressman Pido, kay Congressman Saldico, na nyaon nag-antabay sa tuya para makatabang, makaayuda sa kada pamilya sa barangay ta. So dahil kita nagad mawarang ipaglaom, pero minsan na kita magsunod ka mga minimum health protocol sa araw kanyang aktibidad, kay kuha ng kooperasyon kang lambang saro na magsunod kang health protocol. Mientras tanto sa personal observation ka na DZGB News ang mga natawan talagang mga pamilya, talagang mga maugmahon dahil ta bakusa ng bagas ini. Kundi may mga nakalaagpay ni mga manlaylay na food packs, arog kan mga dilata, asin iba pa na makakaitno sa pangangaipo sa rural daw kan lambang pamilya sa dapdap. Mga dagdag na bareta, ako po si LBB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nangapoda ng Legazpi City Health Office sa publiko, nasabuton man sinda sa ginigibong lakdang kan lokal na Interagency Task Force on COVID-19 na naidara sa isolation facilities. Ang mga personang positibo sa helang, sinabi ni City Health Officer Dr. Alec Fulbert Giliego, na sinda madagit sa na madagit ang pamilya sa pigasabi ng ginigibo ninda para man sa saindang proteksyon, tangan hindi na makaulakit ang COVID-19 sa iba pang miyembros kan pamilya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Poon nga na aldaw, magkakaigwanan nin biyahe ang mga provincial buses halit sa Tabaco City Bus Terminal, pasiring sa Paranaque Integrated Terminal Exchange. Ang primerong biyahe, mapoon dyan alas 5 nin hapon, siring man, ang hali sa PITX, pasiring sa Tabaco City. 800 pesos ang pamasay sa mga ordinary bus, mantang 950 hasta 1,000 pesos ang pamasay sa aircon bus. Sa ibong nalado, ang mga pasahero kaypuhan na ipairaram muna sa rapid antigen test, asin kaypuhan ang valid ID card. Ang may mga negatibo sa nang resulta kan test, ang tutugutan na makalunad sa mga bus. Ang rapid antigen test sa Tabaco Terminal, nagkakantidad nin 600 pesos, asin on 1,400 pesos sa PITX. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Dahil pigto tunungan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa code na dahil napapakarahay ang mga irrigation facilities sa Libo na Sinpulangi Albay. Siya kaiba si NIA Provincial Director Engineer Luis Bragais nagkaigwa ng inspeksyon sa mga proyektos kasunod kan kahagadan kan mga paraoma na dahil na nagpapakinabangan ang irrigation project. Nareparo ninda na dahil panatatapos ang patrabaho sa rubber dam sa barangay Busak, Owas, Albay. Dahil ang takulang ang mga nagtatrabaho. Sinabi ni Cabredo na kung talagang kaipuan, idudulok ninda sa NIA Central Office ang problema kontra sa nakakontrata sa patrabaho. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kasong pagsuway sa RA 9165 may kinaraman sa illegal drugs ampangon na nin sarong babae na konsideradong priority target sa kampanya kontra sa illegal drugs. Ini matapos na madakop sa buy-bust operation kaswapon sa barangay San Roque, Legazpi City si Maria Madrona, 40 anyos asin residente kan barangay Buonot, kan syudad na inikon sa nakuha sa iya ang sarong plastic sachet na pigtutubunan na shabu asin mark money na ginamit sa buy-bust operation. Siya nasa kustudya na kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon, mantang ipighahandaan naman ang kaso kontra sa iya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy
May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plano ng putulan ng supply ng kuryente kan Albay Power and Energy Corporation ang bilog na isla kan Rapo-Rapo Asinbatan. Hindi matapos umabot sa 15 milyones pesos ang pagkakautang kan nasabing lugar sa APEC. Paliwanag na sigun kay Pat Gutierrez, nagapagtaram kan APEC, pagtatawanan sa nanin plaso na hanggang Mayo 15 taon 2021. Taning areglaro na simbayadan na nasabing konsumo kan mga residentes kan lugar. Paliwanag ni Gutierrez, na kayang sustiniran kan nasabing korporasyon ang dakulang pagkakautang kan Rapo-Rapo Asinbatan. Dahil sa presente kamugtakan kay nina dakula man ang nagiging utang sa mga nagsusupply ng kuryente. Sa kunyan na nga po na si Gutierrez sa mga opisyal kam lugar na enganya ron ng magbayad lang sa ilang residentes kang nasabing mga electric bills. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa 130 sako nin poultry feeds ang pinagdistribute kan opisina kan Albay Veterinary Office sa 86 na persona na grabing naapektaran kan bagyong Tisoy, asin 43 na paratama nin orig sa munisipyo kan Pidoran. Sigun kay Albay Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia, parte kan nasabing programa kan livelihood assistance para sa mga apektadong paraoma asin kan African swine fever. Kasabay kay ini ipineraroman sinda sa free range chicken production training, kurakding propagation asin ang FRC dispersal. Nagdag pa ni Melia na makakatabang ang pagdistribuir nin mga ayuda para masustiniran asin matabangan na layluway na makaawas sa kadipisilan ang mga apektadong paraoma. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. And paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Tinawanin doon ni dating Philippine Ambassador to the United Nations Lauro Baha na final and executory ang panggagana kan Pilipinas sa arbitration case kontra sa China. Alagad sigun kay Baha ang problema sana kung si isa ang makonduktaw mapautob ka na sabing desisyon. Siring man piglinaw ni Baha na daipa man giraray magkakanegon ay konsiderar na papel sana ang 2016 Arbitral Award dahil nakapalaman digdi ang mga diretso kan Pilipinas sa pinag-aaragawan na teritoryo. May giramdaman na sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na papel sana ang panggagana kan Pilipinas sa 2016 arbitration case kontra sa China. Posibleng mag-abot naman ang mga bakuna na na-secure kan private sector ngunya nakatapusanin Mayo o primerong simana kan Hunyo. Sinabi ni Health Undersecretary Dr. Mirna Kabutahe na sinabi kay ni na posibleng mainot mag-abot ang AstraZeneca vaccine na binakal kan private sectors para sa saindang mga empleyado. Sigon kay Kabutahe na nag-abot na sa nasyon ang mga bakuna o pag nag-abot na sa nasyon ang bakuna, tulos na makonsulta ni roll-out ang private sector base sa priority list kan gobyerno. Asin sa irarom kan National Immunization Technical Advisory Group o NITAG, asin Department of Health o DOH. Bulanin Marso kan ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. ang pag-fast track kan mga bakunang babakalon kan pribadong sektor. Matutudukan pa ni kadawang dose ng Sinopharm vaccine si Presidente Rodrigo Duterte maski pahagadong kayo sa China na dahil magdonar ka na sabing COVID-19 vaccine. Sigun ni kay Presidential Spokesman Harry Roque matapos matudukan ng Presidente ng Sinopharm vaccine kan Lunes. Enot nang nagsorry si Presidente Duterte sa pagtudok sa iyakan bako para rehistradong bakuna apisar kan sakop inikan compassionate special permit na pinag-issue kan FDA. Nagkaigwana nin Food and Drug Administration o FDA Certificate of Product Registration o CPR ang ivermectin na gibos sa Pilipinas bilang sarong antiparasitic drug para sa tawo. Sigun kay FDA Director General Eric Domingo na ang sertifikasyon inisyo ninda pabor sa Lloyd Laboratories na nagigibo kan nasabing bulong sa nasyon. Siring man piglinaw kan FDA kung pigtutugutan na ninda ining gamiton bilang bulong kontra sa COVID-19. Magigiramduman na kinastigo ni Senate President Vicente Soto III ang bagulbol na pag-aprobar kan ahensya sa ivermectin bilang potensyal na bulong sa coronavirus. 12 pang Pilipino sa luwas ka nasyon ang nagadan dahil sa COVID-19 dahil landigdi. Sigun sa Department of Foreign Affairs o DFA, sumanakat na sa 1,159 ang datol sa lado kan Pinoy abroad. Siniguro kan Department of Health o DOH na sufficient pa ang supply ng mga oxygen sa nasyon para sa mga nangaibong pasyente na may COVID-19. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na 14,000 na oxygen tanks ang nagagamit kada aldaw sa bilog na nasyon, mantang sa National Capital Region NCR na sa 15,300.
Siring manday sinda mapakampante kaya nagkupag-koordinar na ang Department of Trade and Industry o DTI sa manufacturer sa Taguig, Cebu, Asing Calamba. Ang kaso bigla may pagitaas sa kaso na kinakaipuan ng oxygen. Base sa survey ng Department of Health, nasa 1,221 na ospital sa NCR Plus. 3 o 25% may shortage sarong beses sarong aldaw. 15 o 1% unreported shortage sarong beses sarong simana. As in 63 o 5% unreported shortage sarong beses sarong bulan. As in 77.75% o 943 ang nairehistrong daing shortage o kakulangan ng supply ng oxygen sa bilog na aldaw o simana. Nangapulan sa Senador Francis Pangilinan sa gobyerno na magbakal as in gumamit ng Personal Protective Equipment o PPE na gibudigdi sa nasyon para man makatabang sa pagbuhay kan ilokal na ekonomiya. Pero di magkakaigwa pa nin trabaho ang nagkapera sa satuyang mga kababayan matapos maaraman kan Senador na 3,500 na empleyado sa PPE manufacturing sector ang nawara nin trabaho dahil sa kakulangan nin demanda. Paliwanag niyan na sa Senate Bill 1759 o ang Pandemic Protection Act, matatawanin prioridad ang mga lokal na industriya. Naglalaom siya na mapaduman ang kwarta kan gobyerno sa lokal na manufacturers kaysa mapaduman pa sa ibang nasyon. Suportahan asin tawanin trabaho ang satuyang mga kababayan. Enot nang nagpaluwas ng reklamo ang Confederation of the Philippine Manufacturers o CPMP na nagluwas ng totalmenteng 1.7 billion pesos para magkapital sa pag-ibunin PPEs alagad mas pigapaboran pa man giraray kan gobyerno ang mga imported PPEs, partikular na ang gibo sa China. Iimbestigaran ngunyan ang sarong importer kan healthcare products na pinagsasabing may kinaraman sa shipment kan maabot sa 200,000 na undeclared ivermectin tablets na nakumpiskar sa NAIA. Sinabi ni Customs Spokesperson Assistant Commissioner Vincent Philip Maronilia and First Hand Incorporated na posibleng makasuhan dahil sa pagsuhay sa Republic Act No. 9711 o Food and Drug Administration Act of 2009 dahil sa importasyon ng bako rehistradong bulong. Posible man nasangatan ang kumpanya ng kasong may kinaraman sa smuggling. Asin sigun kay Maronilia, ini ang primerong pagkakataon na nadakupan ang Finstant Incorporated ng misdeclared items dahil gabos man sa saindang shipment na examine asin kung ano ang mga pinagdedeklarar nindang gamit iyo man ang minaabot. Sa kunyan, day pa man nakukuha ang kasimbagan sa lado kang nasabing kumpanya. Inaprobara na kan Interagency Task Force o IATF ang rekomendasyon kan Department of Health o DOH sa magkondukta ng COVID-19 testing sa mga biyahero sa ikapito na aldaw kan sa indang quarantine matapos mag-abot sa Pilipinas. Ini matapos madiskubre na halangkaw pa man giraray ang virus sa ikapito o ikawalong aldaw kan kung kaya nabilog ang rekomendasyon para rebisaron ang protocol sa pag-abot kan mga biyahero sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, dahi na masailarom sa testing ang mga maabot na biyahero sa nasyon, alagad kay puhan ang 10 diyas o 10 diyas na quarantine sa national level. Pagkatapos kan 10 diyas na quarantine, iendorso ang mga ini sa kanya-kanyang local government unit para ipagpadagos ang 4 na aldaw pang quarantine. Bareta sa ibang nasyon, siniguro kay US na mabalosinda sa mga agresibong lakdang na piagibo kan Russia. Sinabi ni US Secretary of State Antony Blinken na nakasentro sinda sa lakdang na ginibo kan Russia aron kan pagtrato ninda sa opposition leader na si Alexei Navalny. Solid wind hack asin ang pakikiaram sa eleksyon. Ginimo ni Blinken ang pahayag matapos sa pagbisita kay sa United Kingdom. Nagpahayag man ini suporta sa Ukraine matapos sa padagos ang pagbugtak kan Russia nin mga soldado sa saindang mga border. Bareta sa lado nin Karawat, nakakahiling na nin liwanag ang Philippine Basketball Association matapos na ini matawan na nin go signal halis sa Interagency Task Force na tugutan ang mga team sa magaigwanan nin ensayo sa mga lugar na kulang ang maigpit na quarantine measures. Ini ang kinumpirmar ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa pagsasabi na pigtutugutan na ang mga PBA teams sa magkaigwanan ensayo sa mga lugar na nasa lindong kan General Community Quarantine as in Modified Enhanced Community Quarantine.
Miss Wiz, anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban, susarong ekipahe na exclusive para sa mga kababaihan na nadepisilan mag-ihi, lalo na kung maatian inidoro. Sa paagi kan Miss Wiz, pareho kan mga lalaki dahil nakaipon magkadat kan mga babae sa pag-ihi dahil pwedeng gibunin ni asin nakatindog. Ang Miss Wiz sarong female urinating device, garantisadong no flowback, no splashing asin no spills maski mag-ihi ning nakatindog ang sarong babae. Istorya na iiba. Dahil idinagos kan sarong bride sa India, ang pagpapakasal niya kan dai ma-recite kan sa iyang groom ang multiplication table bago sa indang wedding ceremony. Dahil pigpublikar sa mga report ang identity kan bride asin groom na nakatalaan ko taanang magpakasal sa paagi nin sarong arranged marriage kan Mayo 1. Bago ang kasal, sinabihan kan bride and groom na i-recite ang multiplication table para sa numero 2 dahil nagdududa siya sa educational background kan lalaki. Kanday magibo kan groom tulos na nag-walk out ang babae dahil dai niya kayang makasal sa sarong tawong daing aram sa basic math. Naguyon man ang pamilya kan bride sa iya naging desisyon dahil dai man sinabi sa inda kan pamilya kan groom na wala pala na pinag-adalan ang lalaki. Nagkasundo man ang duwang pamilya na mag-ulian nin mga regalo ninda sa kada saro matapos mabulilyaso ang kasal. Flashback. Mayo 8 kan taon 1967, kan ipasar bilang Leon Republic Act No. 4867, binanga kay niyang probinsya kan Davao sa tulong probinsya na kinabibilangan kan Davao del Norte, Davao del Sur asin Davao Oriental. Ang capital kan Davao del Norte iyon Tagum, Davao del Sur Digos asin ang Davao Oriental Mati. Ang tulong probinsya kabos na sa Region 11. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sinong naging tagapagbareta ko dyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Dahil maghali, dahil magpuknat. Masunod na ang programa ang ISKARAMUSA. Pagkatapos na nagkapi ng mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan.
pampatigas na pampalakas. Mixed in capsule with fulvic minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed in Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed in Coffee Box, may libreng 10 Mixed in Capsules. Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Matnog, Sorsogon Branch, Barangay Caloocan, in front of Santo Niño Parish Church, Matnog, Sorsogon. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, Matibay! maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugmama ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras, alas 12:43 na. Ninpagkaudto. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB.
News-minded. Rumaito muna ako sa camera, Arvin Tabi, Rumaito mong Tabi ako. May dagit si Adin. Lagan mo daw Tabi, ki-filter Tabi. Puti-puti lamang kita. Masabi sa mga listener, malangistom pa lang sa din ni Tito ng Alba. Garo ka na hito ka na Albay, sabi ni Direktor. Kamahitom na hito. Ang dating lalaki. Ang lalaki noon. Oh my God. Ay! It's Saturday! Sabado na naman! Talagang maugma. Sabado is labaday. Magpapay nga. Sana all, nakapaglaban na. Naglaban nga niya kanina. Ang problema, tanang uran bigla. Pwede kayo daw dito sa labahan, ano? Pwede man libre ang tubig digdig. Maglaba ka dyan sa baba. Ay, si Angel naman Bareta na ngayong alas 9. Ito nga, nagkukusok-kusok pa. Nagbabanlaw pa. Diyos maray na pagkaudto sa nagabos mga tugang. Welcome po sa programang ISKARAMUSA. Kami po sa inyo mga kaibanan, sagot kitang alauna din pagkahapon. Ako po ang solo-solo, solamente. Ang lalaking totoy noon, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po Asin kay Basong kapartner. Ako man po si Angel Mustaza. Ang alin? Ang kagandahan ng sound, ang kilabot ng sound. Kilabot pala. Oy, kakatapos pa lang Kuya Renz kang election sa University Student Council ng Bicol University. Kahapon, oo. Tapos may mga flood, so mga boto, flood, nag-LLR reforma. So halos gabos na ng gana. Landslide. Ano man dami na, gari man ako so... Foggy. Gari na ako so... Nasa Alapa-up. Okay na yan. Hindi, ano pa din, pangiling ko may Alapa-up ka pa din. Okay na yan, garo ako so alibag sa barbecue. Wait lang, balik mo yan. Ayun na, amo na yan. Namarawat naman naman pati yan si Kuya Renz. Kaya nga Gartigadaya mo na. Dahil nakan matubo ng tao. So dyan tabi sa Bicol University kaya, gari nag-egwa ki lakdang so, aboklod tapos so dawang party. BU Leaders, League of Democrats. Mag-egwa da ki, nagsumiti rin kahapon ni petition. Petition. So, natatadang porsyento kan mga estudyante sa Bicol University na nakaboto sa eleksyon, dapat pagbigyan man na magboto. Pero kung ilingon tatabi, pinakainot, bago kita maglaog sa argumentong iyan, i-check tango na kung ano sa mga guidelines duman sa voting process. Ang pinakainot bagang nailing niya to, online bagatabi ang voting. Oo, kasi wala man face-to-face. Parang face-to-face. Di araw kan dati, kan mga panahon na wala pa COVID, ang voting baga dyan sa BU. Oo, na-experience may mga, ikaw ngayon si Mustaza Angel A. Ini ngayon ang code mo. Maduman ka sa computer, you enter your code. Tapos mas ma-click-click ka na duman. Pagkatapos mo mag-click-click duman, submit mo. Sa coupon mo, iulog mo naman iulog mo na duman sa box. Or gigisiyon mo muna siya bago mo iulog sa box. Para din siya magamit. Ngunyan, medyo nag-iba so ngunyan, naapekta naman kan pandemic, so burotuhan pa lang dyan. Pero nagkakaigwaman kay initaan. First time na magkaigwanin online voting. Para sa University Student Council. The last year, naritig postponed mo na. Kaya ilingon ta, kung ano man ang magiging resulta. So lalo naman si President Mascareñas. Aksyonan man iyan na matter. Tapos kasabay duman Kuya Renz, nakalagay duman sa letters, na nailing ko lang, we demand for a much better system for voting that will ensure inclusivity, efficiency, and transparency to all the transaction and procedures both on a pre- and post-election stages. Kung ano magkatabi ang kayamansan ng kang Bicol University, wala kita mga ginibukay ito. Kung arog talaga ng sistema, kung anong resources niya yun dyan, yun siya nang gamito. And bahala na mga nasa kainiong kung anong magiging resulta. Pero anyways, oath-taking naman din naman. Ang gusto lang din naman ng Delegdi is postponement of the oath-taking. Yan, oath-taking. Ilingan ko talaga sana. Speaking of university tabi, dyan sa, ngunyan, Kasubago,
So, Sorsogon State College, formalmente nang naging Sorsogon State University. Matindi talaga. Pero ng university digdi sa Bicol, gari kung di ako nasa apat na. Sa Kamsur, sa Partido State University, Partido. Diyan sa Cam Norte, gari wala pa, may State University na dyan. Hindi ko aram. Ang ko lang kayo, Mabini Sorry, College. hindi po ako gala. Hindi ka pa nakakapunta doon? Hindi ako gala. Ang aram ko lang talaga sa Cam Norte, Mabini Colleges, tapos Our Lady of Fatima. So sa Sorsogon State University na nga ng State, Sorsogon State College, sa digdi sa Albay, Bicol University syempre. Sa digdi o sa Catanduanes, iniong Catanduanes State University, CSU. One of the pioneers in engineering, at sa totoo lang inin CSU inin sa Catanduanes. Matindi. Kaya dakol na dakol tabi, mareparo niya to, nandakol man ang nagiging sentro ng ang Bicol region kay academic performance. Tapos manailing ako duman, Kuya Renz. Wait lang, i-check ko lang yung message sa DZGB News Online kasi may aside from taga duman ata ito sa Malinaw na nag-top notcher sa Sige, mag-ano ka muna, may hahanapin muna Sa ako. Malinaw sa PMA? May nag-message sige sa DZGB News Online na supamangkin daan niya sa uman na taga Legazpi ata ako. Sisay. Wait lang, hahanapin ko. Top 10? Rank 4. Wait lang, ito na. Sige daw. Sabi na, hello po. Sabi man ng DCGB, hi Joey, thanks for messaging us. Sabi na, yung 4th sa PMA and the brigade commander is also Albayano, my cousin from Legazpi po. Dugong Bicolano si John Hernan Perez. Siya po yung president ng klase Masaligan. Wow. Okay, so i-verify ta. Sabi na, rank 4 po siya and the brigade commander. Ayos, matindi. Oo, amazing. Sutugan ko napasado man sa PMA, sutugan ko. Ang problema, naula, Kuya Nald, sa physical fitness test. Para pull up baga, may ipitan talagang PMA talaga, matindi. Nagduman sa Kamsur sa 9th ID, nag-pull up, 0 sa pull up. Kaya mangyari anong pull up? So, may bar ka bagat sa bar ay yung mga mga ganas-ganes. Ngunyan, ang condition kaya ang PMA result kaya tabi, 3 years ang validity kaya. So, pwede ka pa man mag-apply for physical fitness next year. Okay. It doesn't mean na ka nakapasan ngunyan na taon. Kung nuwaring ka nag-exam, kung nagpasado ka sa exam, tapos nag-ano ka sa physical test, pwede ka pa man mag-apply giraray kung bagsak ka. Kaya ito, kasi sa exam pa lang, Diyos ko Lord. Grabe na. Pigang-piga na dyan. Sabi ba ni Ma'am Serafika, walang mapipiga sa tuyong basahan. Yeah. Yan ang mga words of wisdom. Pag naglawag mo dyan sa College of Arts and Letters. Ang mga professor. Maray na uto dyan kay professor sa Print and Broadcast Media Department kay Sir Seta Di Matera. Pati pala si Kuya Ray pala ang tabi dyan sa Cal. Sabi niya sa Kuya Ray! Sabi niya sa Kuya, niranin ako, nung nasa video ako, pigranihan ako. Sabi niya, sayin ka na nga ni Marlon. Sabi ko si Sir Marlon tabi. Sabi si Marlon Luterte. Sabi ko, Damon po. Sabi ko, si Rez Luna po ako. Sabi niya, sayin ka pa ngunyan. Sabi ko, sa DCGB tabi. Pag-unang cases, ako si Sir na Marlon Luterte. Sa PIA? Sa PIA. Damon tabi. Kuya Ray, maray na ako tabi sa mo dyan, ha? Kuya Ray, thank you tabi sa sa mga pa-password at yan, so mga speaker. So mga sound system dyan. Kung may technical ng GB, may technical man kami sa Cal. Para lakasan lang kay Kuya Ray. Tapos pag may mga food, Kuya Ray, say mo na po tabi ini. Ano tabi sa password? Kasi baga, may nabasa kitang Bareta digdi sa Bareta sa ibang nasyon baga. Nagpupuuna naman magpatut sa daanan naman sa US tas sa Russia. Yan pinataram kan mga history repeats itself. Una ako, sa tigbasa mo sa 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 mga babaeng maihi na nag-aaral. So Miss Wiz, Miss Wiz. Yung man mga tugang. So babae, pwede na mag-ihi nakatindog. O paano daw ito? Isipa daw kung ano man ang pwedeng gibon kay ng Miss Wiz. Hindi kasi may mga halimbawa, nagdumang ka ngayon sa wrong place. Ulo ko lamang si Papa Mar. Pag-imagine ko kung paano gigibuhon. Si Papa Mar, feeling ko ulo kung siya nag-i-imagine siya kung paano mag-ihi ka ito. Ano po day man, pag may mga nagdumang ka ngayon sa sarong lugar, tapos naki-CR ka. Siyempre, day mo man, ako man personally talagang man ako.
Di ka na makadat. Makadat. Kan aki pa ako, gibo ko, nagtutukuro talaga ako. Sino ko nun si Papa Maro? Dahil ko pigduduta ang ano ko. Sabi ko, saday baga ako kay ito, kang aki pa talaga ako. Saday ito na ako. Kaya pag nagtukaw ako sa bowl kang sa inidoro, pag nagtukaw ako, mahulog ako, makasot ako duman sa tubig. So, ang ano, si Papa Maro? Yan ang gender equality ng Sigapon. Yan, bigtatarap. Sa mga lalaki, paano baga? Maski sen, pwede ka magbalandras na. Sa mga babae, mahanap ka lalo kung nadumanan mo sa public CR. Jesus Mario si pari. Pero dahil yan sa Miss Wiz, na na-impendo ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya, silikon yan na libugtak duman sa ikinabuhay kang babae. Oy, research na ni Papa Marco. Pero may impudo, kaya pwede ka magtindog. No spill, no flash out, dahil sami. Ayos! Matindi talaga. Miss Wiz. Ringless. Ringless. Pagod ako ni kasi pagkabasa ko, pagod ako cheese whiz. Pagod ako cheese whiz. Gusto ko na ko takata mag-react kanina. Sabi ko sa nakakabakal ka yan. Pero nakang na-realize kong silicone na Pero aram mo, ining Miss Wiz, sa totoo lang. Tiga palaman sa tinapay. Ining Miss Wiz, late na ining invention. Aram mo, ang pinaka may na-invention ng Pinoy. Ano? Balantoy. Matindi yun ang Pinoy mag-invento. Ano mo ang balantoy? Anong balantoy? So, nasa tambi ka ngaya kang salog. May uning ngaya pun ngaya kang, kung anong kahoy dyan. Pinaros na buwal, dumain, nakabalandra duman sa ano. Pag maudo ka, pasensya po sa nagkakaon. Dumang ka na Hindi, Iwag-ibo mo ganyan. Oy, hindi, nakikita ko lang. Nakikita ko lang. Sa mga klase ko kaya kang elementary. Pag-unto yan, magkawara na yan. Araw kahit nabiyagibo pa lang. Maduman yan sa mga salong karigos. Tipo pasuruso ka sa mga maestrami. Naabutan mo, puro uba plus. Ano talaga yung mga batang 90s. Ining sumisways, may mas maurag ang Pinoy digdi ko yan, sa totoo lang. Kung ini bagang babae, nag-ihi baga, nakatindog. Ining Pinoy, mas maurag. Naka-invento sin Dakinidoro na ang pang-flash mo sa ihi, kapwa ihi. Kaya bang maili mo sa mga public CR baga, ang mga CR baga, daiman baga nagtutubig na. Mag-ihi ka, oras yan, luwas ka, susunod naman sa imong ma-flash kang ihi mo, gamit ihi mang giraray. Automatic. Ang mga Pinoy baga, mga mauragon dyan. Handa ka daw? May minagapot, hindi kumpira daw ang positive sa Bicol region. Sa ngunyan, na so DOH, kaso bago baga. Basta digdi sa Albay, 5 po ang positive. 3 sa Legazpi, 0 sa Ligao, 0 sa Tiwi. Walang positive sa Kamsur. Ay, sa Kamsur, sa Kamnorte pala. Sa Kamsur, 32. Diyos ko Lord. Matindi talaga. Sa Catanduanes, 11. Sa Masbate, 18. Sa Sorsogon, 14. Sabi ni 020, maulan na Sabado Kuya Renz at kay Ate Angel, ingat lagi from Shandy G ng Ligao. Oy, marahay na Udu? Marahay na Udu, Sir Andy. Sir Andy, Shandy. Oy, marahay na Udu man kay Sir Andy Marbella. Pigi imagine ko, Sir na Andre Madrigaleo, si Boss Andy. Ang pag naisip ko ang Madrigaleo, si Sir Richard Madrigaleo. Ayaw man ako minsan. Kalsisak. Oy, marahay na uto kay Tita Lenny Miranda ng Maslog. Hi, Tita Lenny, kumusta po kamo dyan? Sabi ni Sir Gerald Aranya, good nun po, Tito Renz. And Mom Angel with the dark uniform. Hi to all ISKARAMUSA 12 noon Bareta group. God bless to all over the world. Sabi ni 031, sabi ni Kuya Gerald, ano pong ruta kan mga provincial buses po? Ano po requirements? Kung within the province, within the province kaya, wala man pong requirements, Kuya Gerald. Pero ako yung buses daw, Kuya. Buses, pero mapon mo niyan is tabako pa man lang. Tabako. Dahil ruta kan provincial, dahil man siya nagtaram kung saan halik kung haling Manila. Kung within the province, tabi, ang aram ko lang na dahil pa nagtutugot na magpalaog din mga pasahero, iniong Sorsogon tapos ining Cam Norte. Ayun ang aram kong daipa, may malangan may biyahe ng Naga Legazpi baga. Sa Catanduanes, gari bubuksan naman so dyan. Ayun lang ang aram ta sabi ni 446, pira na tabi. Okay na Hoy, pading tabi, Roger Milyare. Sabi niya,
Amigo, sa May 1, birthday ko, may diit man. May 1, May 8 na ngunyan, boss. Ano na lamang? Or baka May 11, get big na tara mo. Oh, Boss Roger, ikaw nang balas ako. Mag-ilingan na sana kita pag-session. Ano yan? Ano yan? Di na shake na yan. Inumin? Ano ba yan? Huwag kang magsishake ng ganyan, Arvin, ha? Para iba nakikita ko, ha? Yun din nga nakikita ko noon. Alaw na yung pagkahapon. Paano ka Oy, marahinaw doon muna sa Nidan's Pizza dyan sa Ginubatan and Naga City. Maray na po sa inyo. Oy, salamat sa inyong pagkantabay. Have a nice weekend, everybody. Mga kadamay. Sabi pa sa inyo na kaibanan. Ngunyan na Sabado nin paghahapon. Ako po ang solamente. Ang lalaking totoy noon, pero tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya ba siyempre sa mga kapartner? Ako naman po ang babae. Makanuso. Ako naman po si Angel Mustaza, ang babaeng... ang babae. Wala na. Ako po si Angel Mustaza, ang gagandahan ng South. Bye-bye. And mabuhay.